Perkataan seperti dong, kok, sih dan sebagainya itu dikenali sebagai partikel dalam bahasa Indonesia. Kita lihat contoh yang pertama iaitu Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel guys. Oke guys, pada kali ini kita akan teruskan lagi membuat satu bakalan video reaction, dan ini merupakan salah satu kita coba untuk mempelajari bahasa Indonesia dengan perkara-perkara yang lebih mendalam lagi guys ya. Dan pokoknya begini guys, maksudnya kita akan coba untuk memahami bukan setakat bahasa Indonesia, bahasa sehari-hari yang dikatakan sebagai bahasa gaul. Mungkin ada lagi beberapa perkataan-perkataan yang kita akan ungkapi sebagaimana untuk coba memahami apabila kita ketemu dengan orang Indonesia guys. Oke guys, dengan judulnya bahasa Indonesia dong, kok, sih, lah. Itu merupakan judulnya guys. Dan ini adalah daripada channel yaitu ML Studio. Jangan lupa guys, seperti biasa like, comment, share dan juga subscribe di dalam channel ini guys. Jadi guys, apakah kandungan ceritanya? Kenapakah bahasa Indonesia ada dong, kok, sih, lah? Ini maksudnya kita wajib untuk tahu, maksudnya orang Malaysia yang paling terdekat, maksudnya berdekatan di antara negara Indonesia dan juga Malaysia, kita wajib tahu guys ya. Kita coba untuk memahami dan juga mempelajari guys. Pokoknya jangan kita berlama-lama, tanpa berbasa-basi guys. Yuk kita langsung aja nonton di dalam video pada kali ini guys. Yuk guys. Oke guys, dengan hitungan 3, 2, dan 1 guys. seringkali kita menonton sinetron atau filem-filem dari Indonesia, dan terkadang kita mendengar perkataan seperti dong, kok, sih, lah, sehingga ada yang di antara kita yang cuba mengucapkan perkataan tersebut tanpa menyedari apa maksud di sebaliknya. Ya betul, kadangkala kawan-kawan ataupun teman-teman kita yang berada di lingkungan mengatakan tentang kok, dong, sih, lah, ya, yang bukan orang Indonesia lah, tapi tidak memahami apakah perkataan itu, apakah fungsi perkataan tersebut guys. Itu yang kita mau unggah, kita mau coba untuk semak bagaimana penceritaan dan kenapa benda itu berlaku guys. Oke guys, siap. Perkataan seperti dong, kok, sih dan sebagainya itu dikenali sebagai partikel dalam bahasa Indonesia. Kita lihat contoh yang pertama iaitu dong. Penggunaan dong ini dia di akhir perkataan dan sama seperti lah dalam perkataan sehari-hari kita. Seperti kesini dong atau iya dong. Partikel seterusnya iaitu sih, di mana dia diletakkan di hujung perkataan, biasanya seperti tidak mengharapkan sesuatu jawapan daripada perkataan tersebut. Sebagai contoh, apaan sih? Atau kenapa sih begitu? Partikel seterusnya iaitu nih, di mana nih untuk menegaskan sesuatu. Panas nih, iya nih, di mana nih? Kita lihat partikel yang seterusnya pula iaitu loh, atau terkadang ditulis sebagai lo dengan LHO dari bahasa Jawa, yang bermaksud rasa terkejut atau kehairanan yang biasanya ditulis di awal perkataan, seperti loh, bukannya kamu sudah makan? Atau loh, kamu sakit? Kadang-kala penggunaan loh ini diiringi dengan kok yang menunjukkan pertanyaan kenapa diletakkan di hadapan atau selepas subjek. Loh, kok begitu bermaksud ia hairan. Kenapa begitu? Atau kamu kok jahat? Dan kadang-kala kok juga diletak di akhir perkataan, seperti aku lapar kok, bermaksud aku lapar juga. Dan ada juga partikel kan, yang ini sama macam kita di sini di Malaysia, di mana penggunaan kan seperti benarkan apa yang aku bilang, atau kan aku sudah bilang ke kamu. Kamu macam kita cakap sehari-hari lah. Betul kan aku cakap apa? Nah, kita pakai satu perkataan, kita makan ayam. Jika diletakkan dong di belakang perkataan, dia berbunyi kita makan ayam dong, menunjukkan atau dia bertanya dengan penekanan. Jika diletakkan pula perkataan sih, kita makan ayam sih, maksudnya dia menyatakan sesuatu tersebut tanpa meyakinkan. Jika diletakkan pula perkataan nih, kita makan ayam nih, maksudnya dia meminta penegasan tanpa dia nak menentukan bahawa kita nak makan ayam. Jika diletakkan partikel loh pula, kita
kita makan ayam loh. Maksudnya dia menekankan atau dia untuk meyakinkan. Untuk partikel kok pula, dia jadi kita makan ayam kok. Maksudnya dia tengah menjelaskan dengan satu kepastian bahawa kita ni sedang makan ayam. Jika dia letakkan pula partikel deh, dia menjadi kita makan ayam deh. Maksudnya dia tengah bertolak ansur bahawa iyalah kita makan ayam lah. Macam itulah. Jadi kepada rakan-rakan saya yang menonton video ini, bolehlah cuba perkataan-perkataan seperti dong, kok, sih dan lah untuk berborak dengan rakan-rakan atau kenalan kita dari seberang. Mana tahu juga korang sangkut dengan cewek-cewek dekat sana. Wah, terbaiklah. Oke guys, mantap. Oke guys, demikianlah sebentar tadi video daripada channel ML Studio guys, dengan tajuk ataupun judulnya Bahasa Indonesia Dong, Kok, Sih, Lah adalah satu perkara ataupun yang dinyatakan dalam bentuk partikel, yaitu bahasa ungkapan dalam bahasa Indonesia yang dinyatakan ya di dalam admin sebentar tadi, yaitu berkenaan tentang beberapa kalimat yang diungkapkan itu dia punya beberapa fungsi-fungsi yang memberikan keyakinan, penegasan, bertolak ansur dan ungkapan kata selamat. Jadi itu adalah satu pelajaran guys ya, pelajaran kepada saya juga guys ya, dan juga kepada teman-teman yang mungkin yang tengah menonton ini adalah bukan orang Indonesia, tetapi itu adalah satu perkara yang patut ataupun wajib orang Malaysia perlu belajar guys. Sebab mungkin manalah tahu ya guys ya, terutamanya kepada mereka yang travel ke negara seberang, yaitu negara Indonesia, jiran tetangga kita, dan kita ketemu dengan orang-orang Indonesia, dan mungkin itu adalah satu ungkapan kalimat yang akan ya memudahkan proses komunikasi di antara sesama kita. Jadi satu proses yang membuatkan kita harus belajar, dan perkara-perkara ini sepatutnya dijadikan sebagai satu ilmu, dan kayaknya tadi tu yang memberikan pelajaran kepada kita semua sebentar tadi adalah orang Malaysia yang memberikan satu ungkapan ataupun memberikan satu penjelasan tentang bagaimana dan kenapakah ungkapan bahasa Indonesia itu digunakan pakai seperti dong, kok, sih, lah. Jadi itu sesuatu yang sangat-sangat bagus ya guys, sebab orang Malaysia ya seperti mana yang kita nampak tadi, dia memberikan penjelasan kepada kita semua. Dan mungkin kepada kalian teman-teman yang tengah menonton guys, mungkin ada beberapa perkara ataupun info yang akan membagi ilmu dan sebagainya, anda boleh turunkan di ruangan kolom komentar. Manalah tahu guys, mungkin ada beberapa perkara-perkara yang boleh kita jadikan sebagai tambahan ilmu kepada kita semua guys. Jadi guys, itulah apa yang kita nampak, apa yang kita lihat, bagaimana bahasa Indonesia dia mempunyai satu keunikan tersendiri guys ya, di mana bahasa Indonesia ini dijadikan sebagai salah satu bahasa keutamaan ya, dan juga dipelajari oleh beberapa negara-negara lain ya. Sebanyak 47 buah negara mulai mempelajari bahasa Indonesia. Apa yang saya katakan ini juga guys, apa yang saya ungkapkan dalam saya punya video ini juga adalah juga untuk saya mempelajari juga bagaimana saya melancarkan bahasa Indonesia. Sebab apa guys? Sebab ialah insyaAllah ya, saya pun pengen untuk ke Indonesia, rencana saya pun saya akan ke Indonesia mungkin insyaAllah pada masa-masa akan datang guys. Jadi guys, semoga yang memberikan manfaat kepada kita semua guys, semoga yang memberikan satu pertambahan ilmu kepada kita untuk kita sama-sama belajar bahasa Indonesia dengan lebih fasih guys. Oke guys, jadi guys itu saja daripada Uncle. Kita akan teruskan dengan video-video yang akan datang guys, dengan video-video yang menarik, dan kalau ada beberapa benda-benda yang boleh dikoreksi guys, kalian boleh turunkan di ruangan kolom komentar. Sila komen guys. Jadi guys, sampai jumpa lagi. I love you Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.